tiokorekana ase binyoro na amang'ana ya okondokia mono kigima korenda maiso spini garigeretie ase bitengo ne chinsemo chiria chiokora obotuki chinga kibonea amate konyara kwa gikorera oboene bwabo totigarite me constituency eyo ya Nyaribari Masaba nigo amate ya mokorwase ensemo ya water supply yigotoka ase ward ya Ichuni yanyare kwa bagegwesokia na kuboria hababwate okuganyo kuyabanyare kwa babako basira eri kubeka omorobirio bwoko mwenia omwanchwa obo korengana na barabo nigo Dan Kanyonsonga nyara kwa bagagosirio bugima bwaye kubwatekana korobekana okwanyara kwa boko ene kigwa ase omoche o Nairobi chinga kwanyara kwa bakomurigia ase nyang'aunya kundi Ngendo ya City Mochari korenga na barabo igo nigo ya batebire yababereire getiro ekenene helio kubeka emerobirio na kwenekia buno mwancho obonyare kwa bakorosi wase engendo eyo na goikigwa ime ye county ya Kisii emerobirio komwenia enyare kobagegwa egoikirana ase nchira yobikirano nyang'aunya kundi marehemu Danikani Makwaye Onsongo no mwana we ndugu yana. I'm disturbed, challenged. Omwana on 2nd this month akabora kura nyumba yane yaye Nairobi Murorongo oligigu up to 5th this month Friday he was found in City Mochari. Alikuwa ameumizwa sijui ni nini, sijui aligongwa na serikali na wa askari. Sasa sisi hatuna uwezo wa kumtoa Nairobi. We are requesting our MCA Ombanda, Daniel Manduku, our MP, and the government of Ghana in general to assist us bring our son back. Imeye wodi ya gesosonigo ya mate eyemo